Y'Imana yongera abane namwe bakunzi b'ikiganiro c'ingo n'imiryango. Ni umunezero mwinshi wo kongera kubana namwe kuri uno mugoroba mwiza, aho tuza kubandanya tuganira ku ruhara rw'umuvyeyi mu ndero y'abana. Mu kiganiro cacu giheruka twishimikije igishingantahe c'umwana yaduhaye, aho yavuga ko yavukiye agakurira mu muryango urimwo papa na mama b'amaraso, ariko akongera akavuga ati: "Abo bavyeyi banje ni abavyeyi bo kw'izina gusa." Ivyo rero vyatumye asaba umuvyeyi umwe ngo amubere mama wiwe. Ni muri iyo ntumbero rero uno mugoroba tuza kubandaniriza aho twari tugejeje, tuvugana ku ruhara rw'abavyeyi mu ndero y'abana babo. Turavugana muri rusangi, twongera twibaza tuti: mbega ni izihe nkurikizi zishobora kwibonekeza ku bana bakuze badafise urukundo rukwiye ku bavyeyi babo? Rero kugira ngo turonke inyishu nziza zibereye kandi ziza gufasha abavyeyi batari bake, twaronse abatumire bacu buno mugoroba twari kumwe mu ndwi iheze, kandi ni ukuri bigoye kongera kuza kubana natwe, turabibashimiye. Nari nifuza ko bobaramutsa bakanabibwira. Bishoboka ko mwoba hari abariko barabumviriza batabazi. Murakoze cyane. Amazina yacu nitwa Pasteur Aline Ndihokubwayo, nkaba ndi umugore yubatse, mfise abana bane n'abandi ndetse nkaba ndongoye ishengero ry'ubugingo busagutse, Abundant Life Church, riri mu Ngagara mu quartier y'icenda, kw'ibarabara rya Sodeko inomero 16. Murakoze abariko baradukurikirana. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Nitwa Bukuru Landry, nkaba nkunda Yesu, ndi umwigishwa wa Yesu, hama nsengera muri Eglise Oasis. Murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kongera Amen. kwitaba buno butumire. Murakoze cyane. Ego, reka tuduge ku ijambo, tuduge mu idonido ry'ikiganiro cacu. Nari ngomba kubanza gutumbereza ikibazo mama pasteur. Uri umupasteur, uri n'umuvyeyi. Nashaka ndababaze: ni uruhe uruhara aba bavyeyi b'uyu mwana bafise ku bw'iki kibazo umwana yahuye naco? Uruhara rwabo kuri abo bavyeyi, by'ukuri ntitwabahize, ntitwabambika izera. Uruhara rwabo cyane rurakomeye, kuko umwana arinze yifuza uwundi muvyeyi nuko hari ikintu ababuze. Rero nuko batashoboye kumuha urukundo yari akeneye. Hama urukundo nago si amajambo n'ibikorwa. Hari igihe abavyeyi biyumvira yuko kubaha ivyo bambara, ivyo bafungura, kubigisha amashure meza anakomeye bihagije, ariko umuntu n'umushaha. Mvuze umushaha bisigura yuko umuntu usi igikoko gikeneye kugaburirwa nk'inka izo, ariko bashira mu ruhongore. Umuntu akeneye urukundo, akeneye kwitabwaho, akeneye guterwa intege, akeneye kwemerwa, akeneye kuba bamuba hafi. Umuntu n'umushaha, mvuga ubwenge, ibigumbagumba, mu bigumbagumba arabikeneye, arakeneye ibisabwa byose, kandi cyane cyane umuntu wa mbere akeneye ni umuvyeyi wiwe. Rero mu guhera mu buto bwiwe, iyo yari afise abavyeyi ntabagire, aca agira ubukene. Iyo aza kuba ari n'imfuvyi yokwiyakiriye, ikamenya ati: "Ndi imfuvyi", hama ikanyugwa n'abo Imana imushiriye iruhande. Hama iyo ari imfuvyi itaronse abavyeyi, navyo irashobora kunyurwa n'aho iriko irarererwa. Mugabo kuba ufise umuvyeyi, papa na mama, ntumubone nk'umuvyeyi, ahubwo akaba nk'uwo nokwita umumanaja w'urugo, umushingwabikorwa w'urugo ajeje, canke umu administrateur, umubwiriza w'inzu, avyuka atanga amategeko, hama akavyuka atanga ibikorwa, akavyuka atanga amafaranga, akaca yigira, bikaba biheze. Nka wa mugani w'ikirundi uvuga ngo ya nka yavyaye muci, ikaca ngo: "Hanje ndahejeje, hasigayeho umwungere." Ico gihe uca yuko umuntu si inka ngo azotungwe n'umwungere. Rero abavyeyi ntibabaye hafi y'uwo mwana. Ngo bamuhe urukundo, kandi urukundo rutari urw'amajambo, urukundo rugaragara rwo mu mutima. Bamuha urukundo, icyo ni kwita affection maternelle cyangwa affection y'umuvyeyi. Murakoze. Murakoze cyane ku bw'izo mfashanyo. Ariko Madamu Aline, wowe uri umuvyeyi, urazi ko gutera igise bibabaza. Abantu bamaze kuja ku gise barabizi. Kuba uri umuvyeyi, ukaba umumama, ukagira umwana agaheba umwana wavyaye akaja kurondera uwundi mumama atamuvyaye, vy'ukuri uwo muvyeyi yahuye n'ikibazo kimeze gute? Igise kirababaza cyane rwose, ndabizi nk'umuvyeyi. Mugabo umuvyeyi bagira vuba. Tuvuge ngo yaribagiye. Umuntu aribagira vuba, kuko kimwe ashobora kuba yahuye no kutamenya, ashobora kuba ari ukutamenya. Icya kabiri, urabona iri terambere uko hakomeza kuba iterambere, niko abantu ibintu by'agaciro by'ukuri babisubirizwa n'ibintu bita ngo ni iby'agaciro bitagira agaciro. Kuzana televiziyo mu nzu nini cyane, ugashyiraho amashene akwiriye mu cyumba cy'umwana, ukahashyira amarangi y'abazungu, hama ukahatereka n'ibishushanyo by'abazungu, umwana ukazana ibikinisho bikuzura icumba, hama icyo gihe uba uzi ko uri kuramurera neza bivanye n'uburyo ufise. Aho ati: "Ndatunze, ndiko ndera umwana neza nk'umubosi, nk'umugore cyangwa umugabo yiyubashe." Ariko agaciro ka mbere burya irya kujya kuntu ko ku iziko, burya twumva ba data b'amatwi. Ku ziko. Ku ziko, abana bakabana n'ababyeyi, bakabacira imigani, bakababwira isoko sokwe niruze, byari ibintu byatuma banwana. Ariko iterambere, uravye mu bihugu byitwa ko biteye imbere, na hano mu gisagara ca Bujumbura aho turi, no mu miji hagati ya ruguru, iterambere rikituma imiryango, abana baja kure y'abavyeyi, n'umugore n'umugabo baja kure. Hama ugasanga duhaye agaciro ibindi bintu twibaza ko ari byo bituma ngo ubuzima buryoha, ngo busayangana. Hama ugasanga ibyangombwa umuntu akeneye vyo mu mutima yarabibutse. Rero umuvyeyi ashobora kuba atabimenye, ico ni kimwe. Ica kabiri, hari abantu bubaka batateguwe, canke bakavyara batafite ubuvyeyi. Ugasanga umuntu aravyaye kugira nawe yitwe ko atari ngumba, hama arangije yirutse mu mafaranga, hakurya abandi biruka mu kaboregwe, abandi bakiruka mu bahabara. Hama umwana ugasanga ni umuntu yikunda, umwana aje muri kimwe gituma kimugira umuntu, nanje ngira umwana. Mugabo ugiye kuraba ugasanga vy'ukuri, nka mama Jackie, bambabarira abavyeyi bariko baranyumva, ugasanga ntibakundana, ntibafite urukundo, ahubwo barikunda. Ugasanga umuvyeyi, umugabo yaravyaye, mugabo ntakunda abana biwe, arikunda, kuko abana ni izina, bubaka izina ryiwe. Umumama nawe yaravyaye, mugabo ugasanga ntakunda abana be, arikunda, kuko bamuhaye izina ry'ubuvyeyi. Ariko burya ico ukunda uracitangira. Ariko ugiye kuraba mu miji hagati ya ruguru, hano i Bujumbura, mu bihugu biteye imbere, ntibiteguye gutanga ikiguzi c'abana babo, bakeneye kubarekera abandi ngo babarere. Rero rujya si urukundo, urukundo rurimwo sacrifice. Umuntu akunda amafaranga arayiruka inyuma, ukunda politike arayigwamwo, n'ukunda umwana akwiye kumugwa inyuma. Amena, murakoze cyane. Landry, wewe uri umwana, uracari umujene. Mbega iyo abavyeyi batanze i ration mu rugo muhira, bakigisha abana babo ku mashuri meza meza ajya batubwira ngo ni école belge internationale, école française, bakabigisha kuri ayo mashuri meza, umwana ntihagire ico akena, akambara neza, ntibiba bikwiye by'ukuri? Ntibiba bikwiye ko umwana amererwa neza, agira ubuzima bwiza? Bon, murakoze cyane. Cyane na mbere ndaryohewe cyane kubwisije, kuko ni inkoramutima. Abana benshi babayeho nk'imfuvyi nubwo bafite abavyeyi, kuko bababona batashe Gute? bwije, umwana akirirwa atabona se na nyina. Baba bakubwira ko barengeye abavyeyi. Bo abana navuze Ariko niko benshi. kuri. Ariko niko kuri. Hari n'ababa baje Vy'ukuri. bagataha kare, mugasanga umutwe uri mu telefone, ntibinamuka ngo aganirize n'uwo bubakanye, ntibibahuka ngo arabe n'abana ngo bavugane. Nimba ari nk'umuvyeyi aba yikundira amakuru. Ugasanga yirabira televiziyo gusa, ntanabone n'abana bicaye ku ruhande. Hari n'abana usanga bahamagara ati mama mama, akagaruka umenga avuye kure, kuko filime yamutwaye umutwe wose, yibagiye ko afise ku ruhande abana bariko baramuhamagara bamusaba ibintu. Hari n'abana usanga na devoir umuvyeyi adafata ngo abaze ati mbe wafashe amanoti, umwana akirera, ugasanga n'amanoti ntafata yose kubera nta suivi. Rero novuga nti ntibihagije gusa kuba usize ration ngo umwana afungure. Umwana arakeneye kiya gitsure c'umuvyeyi, kirafasha, kuko bavuga ngo iyo akayabu kadahari imbeba zitambira ku meza. Abana kenshi yari abana basenga bavuga bati papa naveho kugira ngo dutahe dutevye, naje guteramira mu kabare, twicire mu manifeste n'ibindi. Muga présence y'umuvyeyi iratuma intambamyi zimwe zimwe zihava mu rugo, zo gutaha mu ijoro canke zo gusanga bazanye abantu babashehinda, bivuge gutyo honya, bakiri bato, aho usanga hariyo Bo ama copinage. Bita abakunzi babo. Kavuga ngo uzoze papa se azoba ari azoba afashe urugendo, bisigura ngo umwana iyo habaye absence y'umuvyeyi hariho n'ingeso aca yikwegamwo, kubera uwahora azimubuza sihari. Rero naguma ntera akama abavyeyi yuko gufungura nivyo, umuntu arakeneye imfungurwa niki, mugabo présence physique y'umuvyeyi irakonta. Jewe nagoma shinge gatoyi nk'intahe, nka jewe sinakuze ndabafise, muga kubaho ufise umuntu hambavu yawe wita mama akitaba canke papa akitaba, iryo zina si rya bose, riri précieux, umwana arakeneye kurivuga. Ni iry'agaciro. Ego. Rero iyo adahari, ukabura uwo uhamagara papa canke ukabura uwo uhamagara mama, iyo affection ikabura, birafise ico bikora ku mwana, kandi ntaronka n'uwarabirako. Usanga nawe nyene muba azovyara, niyamara kubaka azobareresha nk'uko nawe yarezwe. Uzosanga azobaburira uwo mwanya nk'uko n'abavyeyi bamureze bagiye barawubura. Rero ni vyiza ko abavyeyi bamenya yuko imbuto ubivye mu mwana niyo ikura, niyo akurana. Ubivye kumwereka ko umengo nta mwanya umufitiye, nawe nihagera aho ashinga urwiwiwe azoburira umwanya bo mu rugo rwiwe. Hama nabivuze, ubuze umwanya uha umwana wawe agakura yirera, ntaba atandukaniye n'urya mwana yakuriye mu ibarabara, kuko aregwa n'ikije cose. Wewe kuba wamusigiye ya Star Times hajya hari indero icimuha isubirira rimwe wowe muhaye. Rero ikimbabaza no kuca usanga abo bavyeyi nyene hakubona ko babifisemo uruhara, baca batuka umwana ngo jiyo ndero si je naguhaye, ivyo bintu wavyadukanye hehe? Yavyadukanye hahandi utabaye, niho yagiye kurabira ku bandi baramurera. Nuko rero novuga. Ego, murakoze cyane. Muratubwiye ko hariho ngo abana bahora bifuza ko ba papa babo bapfa kugira ngo inyungu zabo ntabo zo nzi baba bashaka kuronka. Ntabwo mbega aho ntaho umuntu yokwibaza ati uwo mwana nawe ari umwana gito, kuko nta mwana yifuriza umuvyeyi wiwe gupfa. Ivyo vyo uvyumva gute? Iyo umwana arenze ashika ahantu yifuza ko umuvyeyi yotaha, aba yaramugenzuye akavuga ati ntaca amariye, kumbure ataha kankama, canke ataha bwije, canke ataha akubita umuvyeyi wiwe abona, canke ugasanga arafise abandi bantu amafaranga yarase yashira muhira ataco yatanze. Aha ndavuga bijya vy'abahabara. Rero umwana akavuga ati je ndavye ukuntu atuntuza mama canke atuntuza papa, ataha mw'ijoro, amafaranga akayatwara mu bandi, ntaco ariko aratumarira, minerval batwirukana, ntatwitwararitse. Umwana aragera igihe akarambirwa, akavuga ati kumugira no kutamugira nico kimwe, ahubwo nopfuma mbona adahari, amaze iki ngaha? Rero ngaha novuga nti umwana ashitse kuri urwo rugezo, nta mwana yanka umuvyeyi mu bisanzwe, mugabo yankishwa n'umuvyeyi n'inyifato umuvyeyi ubwiwe aba yaramweretse. Yego. None burya abana barashobora kumenya ko papa wiwe canke mama wiwe birashobora gushika ari mu ngeso mbi canke ari mu bintu nyene bidatomoye? Ni ukuri, na Bibiliya bivuga ngo ntawuzi umwana atari data, na data ntawe umuzi atari umwana. Burya uwakubyaye ntuwumuyoberwa. Urashobora kuvuga uti yahindutse, juko nahora ndamubona hari ibintu bisigaye bitagenda neza. Bwa ntamenye ko yarenze ibigo. Kandi bavuga ngo ahari umwotsi ntiyahishwa. Urashobora kubona uti uyu muvyeyi ntagiha urukundo mama, turavyumva bariko barajyana mu nzu, ntibakiramukanya, ntibakirabana, baryama mu vyumba bibiri bitandukanye. Umwana aravyikeka kandi aranabibona, cane cane iyo yakuze akagira ubwenge. Hama ikindi maze kubona nuko niyo bibaye gutyo, umuvyeyi akabihisha rimwe, kabiri, gatatu. Umuvyeyi kubera hagera igihe umwe muri abo yababaye, arideshaja ku mwana, ababona ko ameze nk'ukuze, akamwiganira ati: "Papa wanyu murabona ingene ameze uku n'uku n'uku." Ivyo amwiganiye nawe akaca avyiganira abo bavukana. Uko vyanka canke vyateba, baratoba bakabimenya n'abasigaye. Yego, rero umwana ntiyoyoberwa uwamuvyaye uko aba ameze, arabibona ati yahindutse canke papa arisigaye ari mu zindi ngeso. Yego. Murakoze cyane. Mama pasiteri, abana bacu babana n'abigisha babo umwanya munini, umwanya utari muto. Mbega abo bigisha bo ntibari mu bo twobaza indero z'abana bacu? Oya, ni ukubarenganya. Abigisha ico bapfana n'abana bacu ni ivyigwa, amanota, hama no kumvira abana, no kumvira ivyo nokwita les règles canke amategeko y'ishuri. Umwana yari ashobora kutavuga mw'ishuri, ntakore ivyo bita école buissonnière, gusohoka, gukarota, ivyo bita mu gisagara gukarota. Kuja gutembera gutembera, ntuje umwanya kw'ishuri w'ishuri. Umwanya w'ishuri. Umwanya w'ishuri. Ivyo rero ugasanga umwana ntabikore, mugo ugasanga uwo mwana siho yibereye kubera afise izindi ngorane muhira. Nivyo, ahubwo abigisha ikintu bakora, baramenya ibibazo vyinshi vy'abana, ntibamenye ivyo ari vyo. Bakabona ko umwana adahari, bakabona ko umwana afise agahinda, bakabona umwana ingene yaje adasokoje, yaje yambaye uniforme zitameshe, bakabona ko vy'ukuri hatagira ikimukurikirana. Hama abigisha bakamenya gusa uko bagendesha buke buke, bati uyu mwana soit ni imfuvyi, hama canke afise abavyeyi badahari. Rero ugasanga naho bagenzuye babimenye, bakagutumaho. Mugabo abigisha nabo kenshi ntibinjira mu buzima bw'imiryango. Rero ico bakwiye kumenya abavyeyi ko aradukurikirana, nta mwigisha azokurerera umwana. Umwigisha araba nubwo vyitwa ko bamarana umwanya munini, ariko umwigisha n'ibijanye n'ivyigwa, hama umwana akazana amanota, hama atazanye amanota bose agapfuma areka kuderanja, gukubagana mw'ishuri. Ora abana, hariho abana benshi bafise agahinda, bakomeretse, bamerewe nabi, batagorana. Ahubwo abana benshi batagorana barafise n'ibibazo. Rero ntihagire umuvyeyi baza kumwigisha canke umukorera kuduswara azomurerera umwana. Oya, nta na gato, ni kwihenda. Ikibanza c'umuvyeyi nico kwegera umwana, ahubwo akongera agakurikirana ivyo mw'ishure, apana kumwigisha amusubirira. Murakoze cyane. Randwi, mbega n'izihe ngaruka zishobora kwibonekeza ku mwana yakuze adahabwa urukundo mu muryango, adakunzwe na papa na mama? Izihe nkurikizi mukunda kubona zishobora kwibonekeza kuri abo bana bakuze muri ubwo buryo? Murakoze cyane. Inkurikizi ni nyinshi, muga ndavuga nkeya, ndizera ko baza kunyunganira. Umwana iyo yakuze adafise urukundo ku bavyeyi bose, mvuge kuri bose kuko hariho igihe usanga harimo umwe arumuha mugundi atarumuha, nuko aca aja kururondera ahandi. Umwana iyo arubuze muhira, ararurondera kwirigara, canke akarurondera mu kabare, canke akarurondera mu bagenzi, canke akarurondera ahandi hose ashobora kurubona. Niho rero uzobona yadukana nk'umugabo amuruta imyaka, akamufata nk'umu sugar daddy. Kubera iki? Ashaka ko uwo mugabo igihe cyose amubonye amufatira ca kibanza ca papa wiwe atigeze amuha umwanya. Iyo ari umukobwa nawe akaja ku ba sugar mommy, canke akaja mu zindi ngeso za copinage. Iyo ari Bameze umuhungu. gute? Iyo ari umuhungu plutôt. Abo bantu b'aba sugar mommy n'aba sugar daddy bameze gute? Aba sugar mommy, Abariko baradukurikirana aba sugar usanga hariho mommy, abatabazi, mwoba basigurira. Ego. Aba sugar mommy n'aba sugar daddy ni ijambo risigaye rikoreshwa muri kino gihe, Mu aho usanga gisagara. umuvyeyi afise abana bakuze kandi nawe akuze, atwara canke bagasohokana n'umwana yoba angana n'abana biwe mu gatari uwiwe, kamusohokana, kamuha amafaranga, mugabo mu ntumbero y'aho usanga sinzi ko aba ariho tudaje y'uwo muvyeyi, mugabo aho aba ashaka ngo atware umwana akiri muto, hama uwo nawe akiri muto ko aba akeneye amahera, aba akeneye umuntu amwitwararika, akemera bakajana bagasohokana. Rero urumva ni akamaramazu. Ni ibihe by'iherezo. Rero ni ukuvuga rero ni ingaruka ya mbere iyo aho usanga wa wundi yabuze urukundo rw'abavyeyi muhira aja kururondera kuri abo bantu bamuruta canke mu yindi misore canke mu zindi nkumi, kuko muhira azi yuko atarukundo bamuha rukwiye. Hama ica kabiri naco nuko hari n'igihe adevelopa urwo rwanko rwo kumva ati naje ninubaka nuku nyene, canke ntagire confiance complètement abavyeyi, ugasanga yama ari enfermé, yama ari wenyene. N'umuhungu wese aje ugasanga arageza igihe amuhojeta, kuko avuga ati na wewe uzova umera nk'abavyeyi banje. Akibaza ko uko abavyeyi batamubaye hafi, naho azoja mu rugo azohava nawe nyene ashikana barumu ego. Nubwo rero confiance iragabanuka kandi agendera kwizera abandi bantu. No kwizera abandi bantu biramugora. Hama usanga nawe nyene ico yahawe arico azojana no mu rugo azoshinga gwiwe. Uzosanga confiance ibura, uzosanga nawe nyene mu bana atabaronkera uwo mwanya nkuko nawe yakuze, kuko ico umuntu afise nico atanga. Ego. Murakoze cane. Mama Pasteur aratubwiye ko imwe mu ngaruka zishobora kwibonekeza kuri aba bana bakuze bari badafise, badahawe urukundo n'abavyeyi babo b'amaraso, aravuze ko ngo hariho abahungu usanga abahungu basohokanye n'abamama bakuze, abakobwa nabo bakajana n'abapapa bakuze. Mbega ivyo vyovyo bigera ahantu bishika ngaho umwana akumva umutama w'imyaka 70 akumva ko yomubera umuntu w'umukunzi, aho ni mwumva ivyo bintu bitashobora kuba biva no ku ngeso mbi uwo mwana aba afise? Ivyo bintu mwobihinsiguriye iyihe mwebwe? Kenshi usanga abo bana, mbere ko ngaruka kuri ico kibazo, bakuze badafise urwo rukundo rw'abavyeyi, buze abavyeyi bompi canke umuvyeyi umwe. Nk'uwo mukobwa asanga nta rukundo rwa nyina yagize, umuhungu asanga nta rwa se yagize, canke yabuze vyose. Usanga n'abantu bafise ingaruka nyinshi. Ndazigarutse mbere ko ndabishura, uretse ico usanga bafise n'ikintu c'uko badafise ikintu co kwiyizera, ico no kwita kwiyemera. Kwiyemera. Ico no kwita kwiyemera. Bon, kwiyemera hari ukuntu wocita ko ari ikintu kirimwo ubwibone, ariko n'ikintu nashaka kuvuga kuba confiance de soi, kwiyizigira. Usanga batagifise kuko ntiba uwari kubaremamwo ikintu co kuba umuntu w'umugabo canke umugore siyo yarari. Yahuye n'umukozi amukankama, yahuye n'umwigisha atamuzi uko yaraye nuko yiriwe. Hama ugasanga uwo muntu afise ikintu c'uko ntafise ikintu co kwizigira, co kwiyemera, kwiyakira. Kwiyakira. Hama ugasanga ari mu buzima ntahagera, kuko yama afise, yama atinya yuko ataco ashoboye kandi ashoboye. Abana rero usanga ico kintu ikintu gikomeye cane. Usanga ari abantu bafise ibintu bashoboye vyoteza imbere igihugu, amashengero, ubuzima bwabo, mugabo ugasanga ntaco bagezeho kuko bataronse ubabaremamwo ico kintu co kwizigira, kwiyemera. Hama ikindi naco, usanga ari abantu bafise n'ubwoba, kuko usanga umuntu iyo umuvyeyi atabaye hafi y'umwana haba hariho abantu bitera, hari igihe usanga yagizeho iterabwoba, kuko abavyeyi benshi baca baja kuri défensive, baca baja ahantu wo kwerekana yuko ari abanyamakosa, akaguma avuga amakosa kuko atamuri hafi. Hama kandi ugasanga niyo adahari, uwundi ahari nka polisi n'abakozi bo mu nzu bariko baracunga kurya umuntu acunga inka canke ibindi, impene ko zona. Ugasanga bafise abantu bamucunga ko zona impene. Ugasanga ari n'umuntu mu buzima afise ikintu c'ubwoba co guhamuka. Rero ngarutse kuri ivyo bintu vy'ubusambanyi, ko shaka abatwumva bavyumve neza, si kwirondera umupapa gusa, ariko aba ari mu busambanyi. Abize ibijanye n'inyifato z'abantu, gukura udafise affection y'umuvyeyi mu buzima bwawe, hari ibintu biremamwo, ugasanga umuntu afise ikintu c'ikinogo n'inyota, mu buryo inyota muri we. Hama iyo nyota ugasanga niyo imwinjije mu busambanyi. Yari konka, yari gushigwa mu gikiriza n'abavyeyi biwe, yari guhozwa n'abavyeyi, ntiyabironse. Hama ugasanga abaye à la merci canke abaye. Abo bagabo rero baraje, dufate n'umukobwa, abo bagore baraje b'ivyigenze n'umuhungu, baje gushaka kumukikira vyandi atabonye kuri nyina, cyangwa uwo mugabo aje kumwitwararika bimwe atabonye kuri se, kuko hariho intambuko y'ubuzima ataciyemo, none bagaca batangura kumwinjiza mu busambanyi. Rero ikintu garukaho ni ukuri, ndemera ko umuntu ashobora kugira ingeso mbi, mugabo turavye neza, sinovuga bose, mugabo turavye neza, abana usanga bakwegwa n'abagabo babaruta n'abagore babaruta, hariho ikintu ca manque y'umuvyeyi umwe atigeze amuba hafi. Hama ikindi naco sico gusa, nashaka kubabwira nk'umwungere, twena turahura navyo, kumbure si ku mashengero yacu gusa turongowe n'ayahandi, kuko abungere twiturwa na benshi. Hari iki kintu bita ca homosexualité canke lesbienne, c'abakobwa bakundana n'abakobwa bagakorana imibonano mpuzabitsina, canke abahungu bagakundana n'abahungu bagakorana imibonano mpuzabitsina. Ni abantu usanga barabuze ico kintu ca affection. Benshi usanga hari ikintu c'umuvyeyi babuze. Simvuze bose, ariko benshi muri bo iyo tubumvirije usanga barabuze ikintu c'abavyeyi. Rero abo nabo ugasanga umuntu ariko akura yumva ko ari adonka ari ikintu, kuko wari kumugira ikintu so yarari. Burya umuvyeyi afashanya n'Imana mu kurema. Hama rero ugasanga wa mukobwa yumva aba umukobwa mugenzi we, agaca kumva yuko we nawe atari umukobwa. Umva, wari kumubwira ko ari umukobwa ntiyahabaye, none hatanguye kuvuga ko atari umukobwa kubera kumbure uko ameze, uko ateye. Mugabo murabizi neza ko hari abantu bafise ivyo nokwita ama hormones y'abagabo, ariko ari abagore beza. Hari n'abafise ama hormones y'abagore bakavuga n'akajwi nk'ak'abadamu, ari abagabo beza cane. Mugabo kubera uwari kumwita umugabo niwe ari kumwita umugore, si yari muri business, canke yari mu ngorane z'agahinda kiwe n'umugabo we canke n'umugore wiwe, canke yari mu kaboregwe, canke yari mu bahabara, canke yari mu ba ama abagabo, kuko bose barabikora. Ugasanga wa muhungu neza ariko avuga ko atari umuhungu, kuko uwari kumwita umuhungu yari kamuhabara, nyina nawe yaragowe hirya mu mfuruka, canke se yaramerewe nabi. Ugasanga ariko ashaka ngo uwundi muhungu. Umukobwa co kimwe. Ni ukuri, ibibazo tuba duhura navyo mu miji ya Bujumbura canke mu miji yo hagati mu gihugu, y'abo bantu usanga bakundana n'abantu bahuza ibitsina, si bose, hari abaronse urukundo, muga n'abantu abavyeyi babo batigeze babashiramwo neza yuko ati naho uri gato gato turi keza. Nk'ubu hari abahungu babwira turi keza, bashobagira bagakobwa, nyina na se atambwira ati uri umuhungu mwiza, nk'uko Dawidi yari umuhungu w'akaranga, ariko ntubwo uri umukobwa. Ariko kubera ari umukozi wo mu nzu amureze, ariko amusiga ama vernis, ariko amusiga utuntu ku ngohe, se na nyina si hari ngo amubwire ati ivyo ntibibaho, cyangwa umukobwa ati iki gikobwa caka umenga ni kigabo. Hari nabo nabarengana mwibarabara, uri kigabosha wobegora umuhungu. Nyina kumubwira ati uri umukobwa mwiza, ngo amwiyegereze, amufashe mu dukorwa, atega kumva ko ari kigabo. Rero ni ukuri, abavyeyi Imana ibafashe babe hafi y'abana babo, kuko benshi bararizwa n'ingaruka mbi z'abana babo batazi ko bafisemo uruhara. Imana idufashe nk'abavyeyi. Amen, amen. Imana ibaho umugisha. Amen. Nashaka rero mufashe, mwongere ko mufashe abavyeyi bariko baradukurikirana muri kano kanya, kugira ngo abana babo bakurire mu kirere ciza, bakure neza mu buryo bw'impwemu n'umubiri. Imana ibahezagire. Amen. Ego. Jewe akama nagomba ubwa mbere na mbere nk'abavyeyi, hari abavyeyi bakunda kuvuga bati kirazira ko umwana umufyinisha. Donc binterpreta gufyinisha umwana kwa muri hafi yiwe ngo utuma umwana afyina, ugasanga baramwimye na ya myanya yabo, bavuga ngo bashaka kumurera mu buryo bwaho aho umugabo ngo areke guma afyina. Nibyo, gufyinisha umwana si byiza, ariko umwana arakeneye ko umusohokana rimwe rimwe, mukicara mukaganira, atari muri ya cadre umuvyeyi avuga yakaze, mugaba muri cadre muvugana nkaho umengo wimanuye, mwacitse abagenzi. Nagenda vyumva abavyeyi benshi bavuga bati oya, umwana kwa muri hafi yiwe umutera umengo ni rigi, aca akura afyina. Niyo umwana aje kwa papa ngo amuyambire, ngo ja hariya genda uramutse mama wawe. Kumva umenga ko aramuhinda, ntariko arashaka ko amwegera. Nimwemere abana, agusabye umuterure mukine, mugabo habe n'umwanya nyene wo kumukangira, kuko n'igikangiro kirakenewe. Umurongo nawo wa nyuma nagomba basomera abavyeyi, nibaza ko nawo nyene mubafasha, nubwo ntarashika kurwo rugezo, ariko biriya afise kwituhanura twese, ni mu Migani 22 umurongo wa 6, aho Bibiliya ivuga ngo: "Toza umwana indero akwiye kwamana, azorinda asaza atarayivamo." Bisigura ngo iyo umwana arinze ava mu ndero mbi nziza akaja muri mbi, uruhara rwa mbere ni uwari kumutoza iyo ndero, ariwe muvyeyi. Utabikoze. Kenshi bakunda kuvuga ngo umwana ngo yabaye ikijuju, yagize iki, mugabo umwana akurana indero yahawe. Mu gihe uri umuvyeyi utagira suivi ngo urabe umwana ko yagize devoir yiwe, ukaja kubibwirwa n'umwarimu akubwira ati: "Haciye indwi yose dufise amadevoir two turakora, uyu mwana nta devoir akora." Je ndavyibuka ari umwana yamaza muhira ati: "Muhira nta mama afasha devoir, wo yifasha wewe." Ibaze nk'ico kigashikaho umwana arondera umufasha devoir kubera muhira ata n'umwe ayimufasha. Novuga rero ngo uwo mwana arinze abikijuju, ntuzomublame, ahubwo uraba neza ko nk'umuvyeyi wamutoje indero, wamubaye hafi. Rero ijambo ry'Imana ridusavye rero ko nk'abavyeyi, indero umwana akurana ni mwebwe ayivomako. Mu Migani 22 umurongo Umurongo wa wa 6. 6. Nibaza ko abavyeyi bawumvise bariko baradukurikirana. Namwe, mama pasiteri? Hari ijambo riri muri Zaburi 127 umurongo wa 3, handitswe ngo: "Abana nibo ngabire Uhoraho agaba, imbuto zo mu nda nizo mpera atanga." Nimba hariho umugisha ukomeye usumba iyindi migisha, ni umwana. Umwana nta soko umuguramwo, umwana nta mashini umukoramwo, umwana ni ingabire iva mu ijuru, iva ku Mana, kuko ntawe uhitamwo umukobwa, ntawe uhitamwo umuhungu, ntawe uhitamwo uw'inzobe cyangwa uwirabura. Hari iki ni igikorwa c'Imana. Na Bibiliya ivuga ngo ni Imana ibikora, nk'uko utazi amagufa y'utwaye inda ingene yiyunga, niko tutazi igikorwa c'Uhoraho. Rero abavyeyi bamenye neza yuko ikintu c'agaciro bafise mu nzu zabo atari amatelefone ngo ntuyimene, atari amateleviziyo ngo amakuru arageze, imipira irageze, ngo agasérie bo mu gisagara, ngo hari agasérie ngo karyoshe. Agasérie ka mbere nako mu nzu. Abavyeyi rero batangure bamenye ko ingabire ya mbere bafise ari abana. Hari abiruka inyuma y'amafaranga, bakaja mu bihugu bitandukanye birukanga ngo kurondera, bakazogaruka umwana yarakuze. Ni ukuri ubuzima buragoye, mugabo umwana ni ingabire isumba amafaranga, isumba no kuba mu mahanga. Rero bamuha umwanya, kuko bamuhaye umwanya bazomenya ico akeneye, bazomenya n'ico kumukosora, kuko je ndashigikira neza yuko umwana akosorwa, ndashigikira yuko umwana ahanwa, mugabo uwo ukwiye kumuhana ni uwamubaye hafi, ariko si igipolisi. Ukwiye kumumenya, ukamuba hafi, ntumuhanire ivyo wakubwiye, ariko unamuhanira ivyo wabonye. Hama ikindi naco, umutera intege, kuko abana bashika kure, simvuze ababa ba mbere mu ishure, kuko hari abatahawe bose kuba ba mbere, niyo mpamvu ari n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa nyuma. Mugabo uzogera kure wese, kuko ikituma umuntu agera kure si amashure gusa, ni uwashigikiwe n'umuvyeyi. Rero abavyeyi bashigikira abana babo mu ntege nke zabo, mu nkomezi zabo, abariko bariga, abafise utugenegene, abana bafite utugenegene, abavyeyi babemere, ntibazokwemerwe n'ahandi. Uce wikanga umwana wawe ariko aravugwa mu makungu canke mu gihugu, wowe warabibonye ntumutere intege. Ikindi gihe azoha agaciro bamuteye intege. Ikindi naco, ntihagire umuvyeyi azovuga ati: "Uyu mwana wanje sinzi ikigabo camutwaye canke ikigore camutwaye." Nuko yakubuze. Siniko ndabaca intege, ariko umuvyeyi kiraza ko umugabo, hari ikintu nkunda kubwira abavyeyi, kiraza ko urukundo rwa mbere azokumva kuzomutwara, akwiye kumva urukundo nukuri atagiriwe, atagize ibyago vyo kuba imfuvyi. Umukobwa akwiye kubaka yarumvise urukundo rwa se. Bapapa muriko muratwumva, umukobwa ntakwiye gukangwa n'urukundo rw'umuntu wa mbere amubwira ngo "Je t'aime", akaca agwara ibisazi kuko se atabimubwiye, atanabimweretse. Canke umuhungu ugasanga ahuye n'ikigore c'icigenze canke igikobwa c'icigenze kiramuhenze ngo kiramukunze, akaca amerereza ahantu hose kuko nyina atambwiye ko amukunda. Urukundo rwa mbere nibagumve mu rugo. Hama abazoza kuvuga ngo je t'aime, ndagukunda, bahasange hari urukundo rundi. Imana ibampezagire. Hama iki naco, bariko bashaka ko abana babo basenga, bagatora indero yo gukizwa, Imana cane cane abana bayikeneye mu bavyeyi. Babanze babone ishusho ry'Imana muri mwebwe abavyeyi imbere yuko mubaremeye ibisabisho no kubatwara mu rusengero ku nguvu. Imana ibahezagire. Amen, amen. Murakoze cyane, batumire bacu beza. Umwami Yesu abampera umugisha. Mwego mwarakoze kwitanga, Uhoraho azabibahembere. Nuko bakunzi ba televiziyo Heritage, na cane cane abakunzi b'ikiganiro c'ingo n'imiryango, naho ikiganiro cacu kirangiriye. Ariko umuvyeyi, mupapa, mumama nka jewe, ndabatera intege, ndababwira ko umwana atagira agaciro. Nta kintu na kimwe kirusha agaciro umwana, ntaho womugura, ntaho womukura. Mube hafi, murere, muhane, muhanure, umuhane kandi mu rukundo rw'Imana. Ni ukuri Imana ibahezagire kandi muzobona ikiganza c'Imana. Nuko Uhoraho ashishikare kuduha ubwenge bwo kubaka no kurera neza abana bacu nk'uko Imana yabigambiriye ikirema urugo rwa mbere. Naho ubutaha kuwa kabiri nk'aya mango. Mwami Yesu abahezagire cane.